Assalamualaikum. Hari ini aku lagi jalan-jalan ke taman buatan Go Jafar yang berada di lapangan Gayam Gondang Wetan Pasuruan. Nama tempat ini adalah Sumber Go Jafar Kekal. Tidak banyak orang yang main ke sini, padahal tempat ini terlihat estetik banget loh. Kalau kita ingin main ke sini, ada tulisan sandal harus dilepas. Kalau zaman dulu, tamannya ini benar-benar cuma sumber mata air aja lur. Ya kayak bor gitulah. Tapi sekarang itu dimodel kayak gini. Lihat. Oh, keren kan, jadi kayak di tempat alun-alun gitulah, dan airnya dingin loh. Asli ini dingin lur. Kalau dulu di dekat taman sini tuh adalah taman favoritnya Go Jafar ya. Tapi udah kayak entah 1 tahun atau 2 tahun itu udah nggak lihat lagi Go Jafar di sini. Kira-kira kalau kalian tahu di mana Go Jafar bisa komen ya. Lokasi tamannya sendiri itu deket loh dengan SDN Gayam. Tempatnya sejuk, rindang, dan di kolamnya ini diisi beberapa ikan ya. Dan biasanya di bulan tertentu di lapangan Gayam ini itu dipakai untuk pasar malam. Dan itu biasanya rame banget di daerah sini. Ini karena pasar malamnya nggak ada, jadi sepi tempatnya. Kalau kalian misalkan lagi main ke Pasuruan, jangan lupa untuk mampir ke tamannya Go Jafar ini yang ada di Gondang Wetan. Terima kasih, sampai jumpa di konten berikutnya.